Džihan dobija poziv od Ertugrula, pitajući kako je. Džihan govori da su se veoma loše stvari desile u međuvremenu, a Ertugrul govori da je to sve život i da nikada ne znamo šta nas čeka. Džihan čuje po Ertugrulovim rečima da situacija nije najbolja, te ga pita kako je Alije. Ertugrul govori da se Alije preselila na drugi svet i da su radili sve što je u njihovoj mogućnosti. Ertugrul dodaje da je sutra sahrana, a Džihan nakon prekidanja poziva odmah zove Hilal kako bi saopštila svima da dođu na sahranu i da će Džihan sve obezbediti, jer je Ertugrul mnogo značio firmi. Gusum izlazi ispred kapije vile i tamo vidi Sinem koja čeka pored jednog stuba. Gusum je pita šta radi ovdje, a Sinem govori da neće otići bez Mine i da će ostati celu noć ako treba. Trenutak prekida Metin koji dolazi s automobilom, ali ne vidi Sinem na kapiji. Po ulasku u kuću Metin vidi Mukader koja mu govori da je danas Hančer pokušala da uzme Efehana, ali srećom Džihan je pozvao policiju. Metin nije raspoložen za priču, te odlazi kod Mine u sobu, ali ni tamo ga ne dočekuje bolje raspoloženje. Mine govori Metinu da joj ni on više nije otac, jer su je oboje povredili. Metin izlazi i odlazi u dnevni boravak kako bi popričao sa majkom, ali Mukader govori da je danas bila ponosna na Mine, jer kada su krenule do škole, Mine nije ni htjela da pogleda u Sinem. Vidimo da ove reči malo i rastuže Metina i shvatamo da on nije preboleo Sinem. U kući gde boravi Hančer i njena porodica se pokreće priča o tome kako je Sinem možda sve ovo namjerno uradila i da sada boravi u toploj vili. Hančer ne želi da poveruje u to, ali Sila je uradila svoj plan na takav način da svi sumnjaju na sve. Hančer pokušava da pozove Sinem, ali ona je nedostupna. Cemil dolazi u tom trenutku i govori da je dobio poziv od Ertugrula i lošu vest da je Alije napustila ovaj svet. Esmi ovo najteže pada jer je Alije bila osoba koja je najviše verovala u nju nakon izlaska iz zatvora, a Hančer govori da će sutra morati da odu na sahranu. Uveče, Gusum kradom sprema jedan sendvič kako bi odnela Sinem koja čeka ispred kapije još uvek. Metin prati Gusum u korak i vidi kako ona odlazi do kapije. Međutim, Gusum odvodi Sinem u Hančerinu sobu, govoreći da ne ide odavde i da će ona posećivati nekoliko puta. Metin čeka da Gusum ode, te ulazi u Hančerinu kuću sa suzama u očima i želi da dodirne Sinem drhtavom rukom. Međutim, Sinem se tada okreće i vidi Metina koji odmah menja svoj stav. Sinem mu govori da će morati da pozove policiju da je izvedu odavde, jer neće otići bez svoje ćerke. Metin govori da je Sinem na tankoj liniji. Ako pređe tu liniju, može ostati dama vile, ali ako to ne uradi, morat će da napusti njegov i Minin život. Metin se vraća u vilu i govori Gusum da je nenamjerno uradila dobru stvar, ali da ako još jednom ode kod Sinem, nikada više neće moći da uđe u vilu i da se pazi šta radi. Hančer ne može da spava bez svog sina, a Esma dolazi kako bi je utešila. Hančer govori da ne može da zaspi jer je Efehan sa Džihanom, dok je ona ovde i jedva se suzdržava da ne ode na vrata vile. Esma govori da to nikako ne uradi, jer se ona jednom pokajala što im je stala na put i da porodica Deviloglu jedva čeka da neko napravi pogrešan korak. Sutradan ujutru Engin dolazi u Džihanovu kancelariju, govoreći da je tek sada saznao za Hančerinu zabranu prilaska Efehanu. Engin želi da ispadne pravi Džihanov prijatelj, tako što pokušava da mu otvori oči, govoreći da kada je Džihan bio u zatvoru, Hančer se nije nikome obratila za pomoć dok je bila trudna. Ona se sklanjala ljudima samo kako im ne bi bila teret i da ga je uvek čekala. Također dodaje da ga je on kao najbolji prijatelj izdao i nije slušao šta mu je Džihan rekao, ali Hančer to nikada nije uradila, te da iza ovoga mora postojati nešto više. Džihan govori Enginu da ne želi da priča o tome i da su dovoljno testova prošli sa Enginom. Džihan dodaje da vrlo dobro zna šta radi. Da li će Alijina sahrana promijeniti sve? Džihan govori Enginu da je danas Alijina sahrana i da je vreme da krenu na šta Engin pristaje i žao mi je što se to desilo. Nakon što porodica Deviloglu krene iz vile, Gusum i Olga ostaju u vili same sa Efehanom. Olga kontaktira Sevreta, čoveka kog je unajmila da joj glumi brata, kako bi uspela u svom planu za venčanje sa Cemilom. A on traži cenu od $1000, 500 sada
i 500 nakon završenog posla, što Olga teškog srca prihvata. Gulsum vidi da ovdje nešto nije u redu, a Olga je slaže da se njena baka udala za čovjeka iz Turske. Dolazi vrijeme sahrane. Svi prisutni su tu, a Mukader koristi ovu priliku da priđe Hančer i njenoj porodici, govoreći da su naučile svoju lekciju. Esma prilazi Mukader pitajući da li se ona plaši da će jednog dana također otići sa ove planete, a Mukader je samo pogleda. Engin prilazi Hančer govoreći da je čuo šta se desilo, a Hančer govori da se ništa nakon tog događaja ne može popraviti. Engin govori da zapravo može i da ga nazove nakon što se sve završi danas, jer postoji način kako da se situacija popravi, ali pitanje je da li će Hančer biti hrabra da to uradi. Nakon završene sahrane, Hančer, Esma i Derija odlaze u kuću u kojoj boravi Ertugrul, kako bi pomogle oko spremanja danas. Ubrzo na vrata vile dolaze dve žene koje donose hranu, a one im se zahvaljuju. Hančer se seti da moraju napraviti halvu za danas, ali da nemaju namirnice. Ubrzo dolaze muškarci i svi običaji idu kako treba. Derija govori Čemilu da ode do Ertugrulovog zeta kako bi ga pitao da da novac za halvu, jer oni nemaju ništa. Čemil ne želi ni da čuje za to, te on kreće da kupi sve što je potrebno, ali tada vidi Džihanove ljude koji donose sve što je potrebno za običaje. Džihan kasnije ulazi u dvorište, a Hančer ga gleda sa pogledom, u kojim se vidi da ne želi da ga napusti. Džihan pokušava da ostane staložen, ali ne uspeva, te i njegov pogled odluta prema Hančer. U jednom trenutku Čemil dobija nepoznati poziv, a to je Servet. Servet govori Čemilu da zove u vezi Olge i da Čemil neće tako lako pobeći od ovoga. On govori Čemilu da se pojavi na određenoj adresi za sat vremena, inače će stvari postati još komplikovanije. Ertugrulova i Alijina ćerka prilazi Esmi kako bi joj prenijela sve što je njena majka pričala o njoj. U svakom pozivu se barem jednom spomenulo Esmino ime i ona joj je zahvalna na tome što je njena majka imala takvu osobu pored sebe. Derija to sve sluša te odlazi sa Esmom u sobu, pitajući je šta se to dešava, jer otkako su ušli u kuću, osjeti se neka nepotrebna nervoza kod Esme. Derija pita da li postoji nešto što je Alija rekla, jer se njena ćerka danas ophodila prema Esmi kao majci. Esma govori Deriji da nekada ne vodi računa šta priča i da ovo nije bilo lepo od nje. Esma izlazi, a Derija ostaje začuđena. Hančer zove Engina, a on joj govori da dođe na adresu gdje će je čekati. Hančer odlazi na adresu i ulazi u Enginov automobil, te mu ispriča sve što se desilo, ali također navodi 2 avionske karte i Efehanovu ličnu kartu. Engin shvata da ni Hančer, ni Džihan, ni Sinem nisu ljudi koji bi smislili taj plan, već da iza ovoga postoji nešto više. On govori da će izaći u susret samo zbog Efehana i otkriti šta se dešava, ali postoji samo jedan način da zabrana prilaska bude nevažeća. Na šta tačno Engin misli? Hančer se ubrzo pojavljuje ispred kapije vile, a Baštovan dolazi u vilu kako bi rekao da Hančer želi da uđe u svoju kuću. Mukader izlazi napolje govoreći Hančer da će zvati policiju, ali ovdje vidimo da Hančer stoji hladnokrvno i spremno na sve. Šta je to Engin rekao Hančer?